Taruh, taruh. Buat Vito. Econ punya Econ. Hei, bagitu, hei. Press. Gion, nomor 3 tuh. Dia pung 3, Gion. Tarus, masuk ke dalam. Awas, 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 awas. Ah, dia punya tuh, dia punya. Belakang. Tenang, tenang, situ. Keluar Vito nomor 17, masuk Mero nomor 19. Yo, bisa, yo. Ayo, Econ, Econ, ya, gitu tuh, bae. Belakang. Jalan, jalan, jalan. Belakang. Gitu, gitu. Iya. Lagi, Gion. Bage ose punya, Gion. Jalan, jalan, tiga, dua, satu. Panik, panik. Serius, serius. Habis, habis. Habis, ya, habis. Iya. Habis, habis, habis. Woi, woi. Iya. Aduh. Minar masuk ke dalam. Coba, coba. Out. Woi, orang main bola. Coba. Kenapa sih masuk? Ya. Ini kenapa? Sabar, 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 sabar. Patu, patu. Oh, iya, siap. Bukan di sini apa? Panik tuh, panik, panik. Ih, bongkar tuh. Jangan. Lalu, lalu. Demi apa? Wih, panik tuh, panik, panik. Ya. Ih, jang terlalu rame-rame. Rame-rame. Jang terlalu pede lah, kamera orang kan. Dia kembar gitu. Belakang ni. Om ini. Dua, dua, atas dua. Aduh, aduh, ah! Aduh, kanapa bagitu? Enak. Enak. Weh, dia bangga. Ayo, capat, capat. Tambah, tambah. Dari Simamaung Putra ketinggalan menjadi 2-1. Ayo, ayo, ayo. Ih, paling sakit. Sumpah, pas dia maki-maki to. Full take dong. Dari sini dia. Weh, susah barang sih. Kalaupun di rumah jang bagi. Sayang di sini. Kiri. Tidak. Belakang ya, belakang. Bawa sana jua lah. Tinggal lagi. Tundora, tundora. Tundora. Nanti orang mau bawa sana, katong datang. Seng bawa deng tas jua kaya lai pang sana. Dia itu seng jaga gawang. Wih. Pertandingan antara Armstrong FC melawan Immanuel MT dimenangkan oleh Armstrong dengan skor 2-1. Itu. Hari itu dihilang.